Айар киһи төлкөтө. Бүгүҥҥэттэн биһиги театрбыт YouTube ханаалыгар саҥа биэрии үлэтин саҕалыыр. Биһиги театрбытыгар үлэлии-хамсыы сылдьар артыыстар, үлэһиттэр бары кэриэтэ ааттарын ааттаппыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллибит, туспа суоллаах-иистээх дьон буолаллар. Кинилэри мээнэҕэ норуокка сулустар диэн ааттаабаттар. Бүгүҥҥү биэрибит аһаҕас кэпсэтии. Харах далыгар сылдьар, олохторун ырыаны, ыһыынаны кытта ситимнээбит, сибээстээбит дьон олоҕун бүтүннүү бырааһынньыктан турар. Күннэтэ үөрэ-көтө сылдьаллар, бырааһынньыктан бырааһынньыкка көтө сылдьан ыллыыллар диэн санааччы, саҥарааччы даҕаны, сэмэлээччи даҕаны элбэх. Ол да буолбутун иһин сыананы, ырыаны кытта ситимнээх олохторун сибээстээбит дьон биллэн турар күннэтэ олохторугар эмиэ кыра түбүктээх, туох эрэ кыра үөрүүлээх, хомолтолоох дьон буоллахтара. Ол олохторун туһунан бүгүн биһиги аһаҕастык кэпсэтиэхпит. Айар киһи төлкөтө. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биһиги биэриибит аартыгар диэбит курдук саҕаланыытыгар биһиги театрбыт артыыската Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыската Лөгөй, Мүрү нэһилиэктэрин бочуоттаах гражданката Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо Анастасия Готовцева ыалдьыттар. Саамай холобура дьону интириэһиргит бу бэйэм театрга олоҕум тухары үлэлээбит киһи буолан бараммын даҕаны син биир эһиги аттыгытыгар сылдьаммын ырыаһыттар бу сулус улахан сулустар буоллахтара дии дьиҥэр бу биһиги сахабыт сирин ылан көрдөххө да уонна бу борустуой дьонтон биһигиттэн уонна атын олохтооххут син биир туох да диэбитин иһин эһиги буллаҕына эһиги диэн эн буллаҕына Настя холобура күннээҕи олоҕуҥ хайда туохтан турарый Хайдах күн ааһарый эйиэхэ күннэтэ? Ото биһи кырдьык ырыаһыт буолан ананан кэлбит дьоннор этэллибитин курдук син биир олохпут маннык син биир атын буллаҕа атыннаах. Оттон ити мин санаабар атына диэн дьон көрүүтүгэр атын курдук саныыллар сөп. Биһи оннуттан син биир эмиэ билимаарын этиллибитин курдук мин холобур бу чөбүлүн туспайм бу бүгүҥҥү мин туспунан кэпсэтии буоллаа дьэ ол иһин мин бэйэм олоххо көрүүм бэйэм олоҕум туһунан кэпсиир буоллаҕым дии. Онон холобур бэйэм бу бэйэм бэйэм туспунан кэпсээтэхпинэ мин олох атын дьонтон бэйэбин туох даҕаны ураты киһи курдук олох анаммаппын. Мин спокойно ханна баҕар сылдьыахпын сөп, спокойно маҕаһыыҥҥа, спокойно автобуска киирэн айанныахпын сөп. Мин бэйэбин олох сулус курдук кырдьык олох санаммаппын, уонна дьонтон арай атын курдук олох сананыахпын баҕарбаппын. Но дьоннор иһин билигин атыннык көрөллөр. Сөп. Тоҕо диэтэр, эн үлэн оннук, эн наар дьон хараҕын далыгар сылдьаҕын сөп. Ол иһин да буолуо эбитэ дуу, син бир дьон иһин баҕарбаталлар да иһин бир кэтээн көрөллөр, хайдара туораттан син бир эн олоххун. Бу билигин дьэ саамай ити Инстаграм, Ватсап диэн саамай бу билигин дьэ сайдан кэм, турар кэмигэр билигин дьэ кырдьык аха бу бары страницалаахпыт артыыстар дии. Вот онно холобур хорох артыстарбыт олох билин биллэр блогердар иҥин дии. Мин былаана холобур бэйэм туспунан эттэхпинэ мин горе блогер диэммин сөп да кыым инньэ диэн ааттыыр сөп. Тоҕо диэтэр хайдах диэххэ сөп эбитэ буоллар наһаа сөбүлүүбүн инстаграмы дьигинэн сөп наһаа сөбүлүүбүн киһи элбэҕи кыдьык билэр наадалааххын киһи олох олох эҥкилэ суох сразу булан ылаҕын кыдьык наһаа үчүгэй туттарга бу холобур киһи олоҕор туһанар дии Но мин олох кырдьык биири олох өйдөөбөппүн наһаа холобур именно ол страницаҕын эн олоххун дьоннор холобур кэтээн көрөллөр дии. Мин ону олох бэйэм олоҕум туһунан сүрдээх хэдэхтик да кэпсиибин. Уонна хатаан да кэпсээбэппин мин честно эттэххэ. Мин хайда эрэ бэйэм ис-испиттэн оннук наһаа дьиҥинэн тобу да дьону кытта элэккэй бөҕө буоллаҕым дии кэпсэтинньэҥ элэккэйбин гынан баран мин арааһа бурдук ылан көрдөхпүнэ иһин бир хадра скрытный оҕус киһибин быһыылаах бэйэм бу тус бэйэм испэр наһаа холобур бэйэм туспунан ыһа-тоҕо кэпсии да сылдьыбаппын оннуттан дьон тугу көрөр даҕаны ону мин холобур кэпсиэхпин сөп а так олох бу ис дириҥэр иһирдьэ киирэн бардаха син бир бары тус-туспа дьылҕалаах тус-туспа олоххо көрүүлээх дьон буллахпыт дии вот онтукабын кырдьык-кырдьык наһаа оннук арыйбат киһибин. Онтон бу холобураан хасыр дуһугуннуҥ. Хас чаас буолугун бүгүн? Бүгүн мин ыннары кэрдэһиппин. Мин олох оһуоба эрдэ турар киһибин. Онуттан эрдэ турабын, онута эрдэ бараахтабын диэбит курдук буолар. Олен эрдэ турар наһаа үчүгэй. Элбэҕи успейдыыбын. Эрдэ тураммын мин ырыам тылларын үөрэтэбин. Эрдэ турдахпына миэхэ өйбөр дьэ оннук маннык идеялар, санаалар бөҕө. куруутун киирэллэр. Эрдэ турар мин наһаа үчүгэй ол иһин олох эрдэһиппиттэн олох тохтаа эрэдэмэппин. Бүгүн холбор бу ассыра түөккэ турбутум онно спокойно сылдьабын. Оннук же үлэлиибин, хамныыбын, сүүрэбин, көтөбүн. Вот, чэ, мин холобур бу билигин чэ турдум. Турдум, онтон чэ одуката түһэмэ туран таһин бир чээйдиибин. Билигин боллаҕына олоҕум арый атын боллаҕа дии соҕотох олоробун, холобур да оҕолор урут оҕолорум баар эрдэхтэринэ. Отол сиэннэри туруоруу, аһатыы ол бу эбэ прямой эбээжин, эбээһинэһим этэ. Хэп ону мин ол эдэрдэргэ сэлээннээбэппин даҕаны арай буолуохтааҕын курдук. Хэп. Оны итинник дьиэтээҕи кыһалҕанан ордук күнүм-дьылым хаҕаланар. Но мин холобур бу дьэ саамай билигин бу пандемия кэбиэр биһиги дьикнаа дьиэҕэ олордубут дии. Ол дьиэҕэ олорон күнүм онон дьиэтээҕи түбүгүнэн онон бүтэр. Атын туох да суох холобур. Сөп мин баайбаппын, иистэммэппин, холобур да наһаа баҕарабын дьигинэн испэр. Уонна биири билэбин киһи сатаабата диэн суох. Но чеки билэр тоҕо эрэ олох илиим олох барбат дьоннукка һэ. Ас астыыбын, холобур Ситирдик дьахтар сатыырын баҕа сатыыр бэйэ буллааҕым. Дигинэн баран, олох дьэ бу мин бу бэйэм бу иистэнэн таһаардым, дьэ бу баайын просто кыралаан ситирдик олох сүрэх баҕатынан оҕолорбор сиэннэрбэр оҥоруохпун, баайыахпын сөп. Дьэ Алисам таҥаһын дьэ киэргэтиэхпит, дьэ калабачатан онно ханна эрэ тугу эрэ куруһуба эбэн диэн гына наар ону маамата күлүү гынар. Мин кыыһым оло мииттин олох атын. Оло минимализм диэн это ее девиз олоҕугар. Ол иһин кини оннук маннык чэ мин ол кыра эрдэҕинэ кыайар эрдэхпинэ мин ол кинини арааһын айдан дьыбытык таҕыннарбыт буоллахпына билигин отой чугаһаппат зато Алисабын да билигин Манан страза бихха хайаан даҕаны хайаан да калабачи аны тугу тылбыт буоллахпына хайаан да ту хана хайар өттүнэн калабачи вот инник чэтирдик ордук күннээҕи кыһалҕанан күннээҕи инник тугунан толохпут итидик салҕанан баран иһэр буолан онтон дьэ бу ырыа тойук үлэм диэн буолла мин үлэм өттүнэн ылан көрдөххө Мин олох эрдэттэн кэлэн оҥостобун. Биһи урукку закалка дьон буоллахпыт уруккаттан урут биһи учуталларбыт даҕаны үөрэппиттэринэн, биһи наставниктарбыт да үөрэтэллэринэн эрдэттэн эрдэ сылдьарга. Олор концерт олох за час, полтора, два олох кэлэн оҥостон олохтоохтук оҥостон ыллыы тахсарбын сөбүлүүбүн. Сүүрэн иһэн бурдук ыллыырбын олох астыммаппын. Ол иһин олох олохтоохтук оҥостон турукка киирэн туран дьэ ыллыырбын наһаа сөбүлүүр. Оттон ити бу ырыаһыт биһи булна урут туох концертный агентство курдук үлэлиир буоллахпыт дии һэ. Онтон билигин репертуарный буолан баран бу спектакльлэр хаҕаланнылар дии. Хаҕаланнылар да диэн алта ыл буолла номнуо. Онно эн оруоллардааххын. Ол оруолга киирэргэр киирэриҥ сыанаҕа ыллыы тахсаргынааҕар атын дуо? Олох атын. Бу олох атын эйгэ. Аха. Мин чаҕыйах да болор оруоллардаахпын. Онно туох тиһаны Хин бир ханан эрэ баар артыска буоллаҕым диэмин дии батта. Онон син бир улаханнык ыарырҕаппаппын. Бу режиссер көмөлөһөн биэрдэҕинэ маннык кэн бу этэн биэрдэҕинэ мин толоруохпун сөп эбит. Наһаа ити олох ыарахан буолбатах эбитэ. Хөп. Ону ити быраабылата син бир из иһигэр киирэн бардаха быраабылата элбэх була дьиҥинэн дии. Биһи болана сүрэхпит баҕатынан оонньуур буоллахпыт дии. Вот дьиҥинэн биһи ырыаһыттар буоллахпыт дии. Тахсан ол биир ырыаны ыллаан баран дьоҥҥо тириэрдэн бараммыт холобур тахсан баран хаалар. А тут буоллаҕына эмээхин эмээхин оруол бу Бестелина саамай миэхэ өйдөммүт оттон Мааппа спектакльга эмээхин оруола аатым да суох эмээхин диэн дии. Отон ким оонньуу театрга эмээхин мин оонньуур буллаам дии. Вот ол оруолбун наһаа астынабын. Уонна хайдара бэйэбэр уну чугас хайдаар үһэ били син биир оттон ону ол иһин баланна хайдара чэпчэки баайтык хайдара ол оруолу ылыммытым уонна оннук же оонньообутум. Ону а так маннык улаханнык бурдук турукка киирэн маннык толкуйданар igen наһаа инде холобур син бир бар конечно бу спектакль иһин бир өйгүн тылгын өскүн хомунар буоллаҕын дии оннуттан иһин бир олох атын эйгэ дии саныыбын ырыатааҕар тойуктааҕар ыллыы тахсарым буоллаҕына бу аҕыйах мүнүүтэ иһигэр эн дьон вниманиетын тардаҥын эн ырыаҕар тойукар дьон итэҕэйиэхтээх бу мин аһа улахан үлэттэн тахсар оннук буоллаҕа ол мин бу ыллыырым тухары наар ырыаларбын, репертуарбын талар да буоллахпына, чэ холобур, аха, бу бүгүн бу холобур по теме, холобур тематынан буоллаҕа дии, бир концерттар туора темаҕа туохха эрэ ананан оҥоһуллар буоллахтара. Дьэ ол иһин ханнык баҕар темаҕа сөп түбэһэр репертуаргар ырыалаах буолуохтаахын. Оччоҕуна оннук ырыаһыт баай репертуардаах диэн аатырар дии. Вот ол иһин мин былаана ырыаһыт быһыытынан холобур репертуарбар олох наһаа дириҥник үлэлэһэбин, наһаа ылсан туран үлэлэһэбин. Ол иһин холобур ханна даҕаны ыллаатахпына холобур мин чэ ыллыыр ырыалардаах курдук сананабын. Ол ырыабын дьэ дьоммор бу кэпсээн, тириэрдэрим бу мин саамай улахан үлэм. Онуттан мин ырыабын тойукпун көрөөччүм биһирээбит буоллаҕына ол саамай улахан ситиһим бу. Холобур дии. Ол эн ити холобура хоһоон ааҕыыта диэн бар дии. Ити хоһоон ааҕыытыгар бу хоһоону бэйэҥ искинэн чувствуйдаан диэби хоһооҥҥо олоруохтааххын. Ол эн ырыаларгар олороҕун да? Оннук мин ырыаларбар тылларбыттан тэбинэн тахсаммын бу мелодиятын толоробун. Оччоҕо биирдэ итэҕэйэр Оччоҕуна биирдэ дьон итэҕэйэр. Эн бу ыллыы тураргын кэпсээҥҥин дьон итэҕэйдээх биирдэ итэҕэйдэҕинэ биирдэ эн уже ырыан бу дьон дьоҥҥо тиийбит буолар буоллаҕа дии. Хоһоон ааҕаччы мин аһа ыарахан дьэ. Холобур биһиэхэ көмөлөһөр музыкабыт, ити аранжировкаларбыт. Аны аранжировкаттан наһаа тутулуктаах. Тимми ырыан биир хоһооҥҥо наһаа элбэх эрэ уһуруллар дии. Ону буоллаҕына атын-атын толорооччу толорор, ол аайы буоллаҕа холобур зрителин атын-атыннык ылынар. А хоһоон диэн буоллаҕына ол бу тыллары таарарга эмиэ атын искусство эмиэ биир үрдүк олох этэргэ диэри чыпчаала диэн Аха, оннук буоллаҕа дии. Оттон дьэ спектакльга киириэххэ. Режиссеру кытта этиһэҕин. Дьэрэ. Режиссеру кытта диэбин уна адьахха мнениебин этиһатыыбын даттан хин сороҕор сөбүлэһэллэр гынан баран оттон режиссер ата режиссер дии. Ну мин буолаан дьэ адьаха аха билээҕим сыйааччыбын аха эҥин. Хайдара маннык. Ото син баҕа санаабын син биир этэбин. Онуттан үксүгэр, конечно, каттарааччыбын. Каттарыахтаах да буоллаан дии Сөп. Дьэ, онтон булана бу ырыаһыт буолар дьылҕалаах киһи буоллаан дии. Үһэттэн айыллан ырыаһыт буолан кэлбит буоллаан дии. Батта дии. Онон буолуна ан хас сааскытта ыллаабыккыный? Саамай-саамай бу Олох урут дьон, дьонум кэпсииллэринэн бу кыыс саҥарыан иннинэ ыллаабыта дьиллэр этэ. Хөп, ону буоллаҕына та саҥарыан иннинэ араа баҕар звук иҥин, мелодия иҥин үтүктэн таһаарбытын этэллэрэ дуу, но мин олох кырабыттан чэ биэспин түөппүн түөппүттэн биэспиттэн аҕам били музыкант буолла, баянист буоллаҕа дии. Бэйэтин бириэмэтигэр биллэр хормейстер иҥин Уус Алдаҥҥа Иннокентий Иннокентьевич Готовцев. Ол иһин олох аҕам кыра эрдэхпиттэн ырыаҕа уһуйбута миигин. Байаанын сүктэ даҕаны паапабын кытта мотоциклга олордубут да биһи ханна баҕар тиийэрбит. Ол иһин ол 4-5 сааспыттан дуэттаан аҕабын кытта оскуола киирэрбэр уже мин тэбис тэҥэ икки куолаһынан спокойно аҕабын кытта ыллыыр этим. Ону били хор кини хор салайар буоллаҕа дии. Ол иһин хор ырыатын барытын оччотооҕу ырыалар барытын билэр этим. Туох баар партиялары барытын билэр этим. Диэбит курдук олох кырабыттан били аҕам наһаа сайыннарбыт. Оччоҕуна аҕаҥ хаҕалаатаҕа диэн ырыа ырыаһыт буолар туоххун. Оло бииргэ дьэһэлдьэн аха. Оччоҕуна бу бастакы көмөлөһүччү эйиэхэ аҕаҥ буолла. Аа, миигин атарыйбыт уонна бу ырыаҕа тойукка сыһарбыт киһим аҕам. Онтон салгыы ким көмөлөспүтэй? Ким Онтон аха, онтон чи аҕам болар дии, онтон балана Кэнчээри народнай ансаамбылыгар ыллыы киирэбит. Оччолорго биһи тыаҕа олорбуппут. Лөгөй кэптэнитигэр олорор этибит. Онтон начальнай кылааһы бүтэрэн бараммыт, Уус Алдан Бороҕонугар көһөн киирбиппит. Онно киирбитим, онно дьэ Кэнчээри. Бу оччолорго уже биллэр, уже Кэнчээри бу народный оҕо ырыа үҥкүү ансаамбыла. Онно сразу онно миин аҕам киллэрбитэ. Оскуолаҕа дьон бэйэм да сразу киирбитим була. Оччолортон да сытыы-хотуу кыыс этим, ырыа-тойук өттүгэр олох тохтоон толлон турбат этим. Ол иһин сразу Кэнчээригэ ылбыттара. Онно эн бэйэҥ тиийэн тылламмытыҥ дуу, эйигин бу ыллыы Олох бу диэн мин олох точно этэр кэм суох гынан баран, араһаттан аҕам мин билсэр булахтар потому что аҕабынаан ол Василий Степанович онно мин аҕам бииргэ хорга ыллыы сылдьыбыттар иһин. Ол иһин син бир кэпсэтэн иһин билсэр буолуохтаахтар, онон араһа аҕам бу кыыһым кэллэ, ону иһит диэн эппит буолуохтаах. Инньэ дьаһаныбын. Онтон бу эн бу ырыһыт буолбут дьылҕаҕар саамай маннык эми аҕаҥ уонна Василий Степанович көмөлөспүттэрэ диэн онтон өссө кинилэртэн ураты махтанар киһилээххин бааллар мин уонна мин ити өттүгэр мин наһаа дьоллоох киһибин эп мин бу ырыа тойук өттүгэр бу формирование диэн буолар буоллаҕа ырыаһыт буолан тахсарбар элбэх киһи өҥөтө баар миэхэ хөп Онно буоллаҕына, ол курдук холобур ол школаҕа хадьама Кэнчээригэ ыллаатым. Онтон школаны бүтэрээт да музыкальное училище куоракка кэлэн киирэбин дии. Аны Петр Алексеевич Кривошапкин диэн наһаа үчүгэй, наһаа олох этэргэ диэри бэйэтин бу идэтигэр идэтин олох толору баһылаабыт педагогка түбэспитим. Мин киниэхэ түбэспитим бу кыдьык дьолбор буолуох, потому что били куоласпын туруорууга постановка голоса дии сразу кини миигин таба таайан олобу меццо сопрано диэн олох хайдах киирээппин кытта сразу оннук же туруорбута оннук же постановканан холобур билиҥҥээҥҥэ дьэр холобур кини кини вот миэхэ биэрбит школатынан билиҥҥээҥҥэ дьэр ыллыыбын холобур мин наһаа киниттэн элбэххэ үөрэммитим уонна бу ырыа диэн хантан тахсарын дьиннээхтии хайдах ханнаха бу ырыа бу тыын тыын ылан хайдах бу звук таһаарары мин онно үөрэммитим холобур профессионально. Вот онтукабын билиҥҥээҥи дьэр холобур илдьэ сылдьабын. Кини биэрбит бу ол оскуолатын. Вот эти музыкальное училище диэн кэпсээтиҥ дии. Онно бэйэҥ көлүөнэҕин син биир артыыстар көлүөнэннэн сылдьаллар. Артыыстар эрэ буолбата дьон барыта көлүөнэннэн билсэллэр, көлүөнэннэн доҕордоһоллор. Эн бэйэҥ көлүөнэҥ көлүөнэ артыыстаргын кытары төһө алтыһаҕыный, төһө доҕоттордооххунуй, онно дьэ эрэ доҕотторуҥ туһунан. Дьэ, ону кэпсиим эрэ, мин билигин сөп. Музыкальнай училищеҕа мин наһаа өр үөрэммитим. Хас сыл ол наһаа өр? Наһаа өр үөрэммитим. Ол уонча сыл үөрэммитим. Онтон арый кыра эбитэ дуу. Хайда эрэ мин туох оҕус этим ээ. Кэлэн үөрэнэр этим сөп. Бастаан дьэ кэргэн тахсаммын бардым. Онтон оҕолонон баран бардым. Ол аайы академ биэрэн иһэллэр, ол академ ылан иһэм. Хайда эрэ мин үөрэҕим маннык чэпчэки баатык ылыммытым сөп. Ол иһин буоллаҕына хайдах эрэ билигин санаатахпына хайда эрэ көтүмэх баатык сыһынаспыппын быһыылаах. Уонна тибили бэйэбэр баардаах буоламмын эбитэ дуу, хайда эрэ маннык хайда эрэ үөрэхпэр маннык наһаа бурдук болҕомто уурбатахпын дии саныыбын сөп. Бэйэтин бириэмэтигэр буоллаҕа дии. Миигин наһаа олох консерватория ыытыахтарын наһаа баҕарбыттара, олох опернай ырыаһыт курдук наһаа көрүөхтэрин баҕарбыттара, истиэхтэрин баҕарбыттара. Бу учууталым даҕаны Петр Алексеевич олох миигин уже онно бэлэмниир этэ. Мин буоллаҕына бэйэм саараама бу баҕарбат этим опернай ырыаһыт буолуохпун. Оччолортон уже бу үөрэнэ сылдьар студеннар ин хайаан даҕаны бу туохха сылдьабыт. Опера театрыгар хайаан да баран операны көрөҕүн, истэҕин, им блади. Ону дьэ гримнэллэр, парик бөҕө кэтэллэр, дьэ бурдук пачка бурдук араһанар баахы бөҕө кэтэн. Ону бэйэбин көрөр этим, ордук париктаах турарбын. Уонна наһаа сонньуйар этим. Тими кыраһабысы батах буллаам, дьэ бэйэбин билинэн буллаам. Дьону инник эттэхпинэ өссө хайдах дьүһүн бодо буолан таххахпыный диye мин наһаа онньуйар этим сөп. Ол иһин мин бастаан улаханнык саллыбытым онтон этэ. Наһаа гримтэн уонна бу преображение. Миигин ол олох улаханнык салыннарбыта. Ол иһин был эх уох мин инник ырыһып буолбат эбиппин диэбитим. Хадир бэйэбэр испэр оннук анаабытым. Ону буллаҕына туох учууталым буллаҕына баран хаалбыта үһү. Кини оччолорго туох арыллыбыта. Музыка үрдүкү школата. Кини онно көһөн хаалбыта. Вот, ол иһин буллаҕына педагогум уларыйан хаалбыта. Ну, ол да кэнниттэн мин үчүгэй педагогка түбэспитим Александр Поликарпович Алексеевка. Кини эмиэ Петр Алексеевич үөрэнээччитэ этэ. Ол иһин ити педагог уларыйара наһаа киһиэхэ биллэр сөп. Охсуулаах да буолар уонна наһаа биллэр холобур сөп. Ол иһин дьэтиирди хайда эрэ итирдик буккуллан инник хайда эрэ эстрада кэлэн хаалбытым. Ол кэмсинэҕин да? Олох кэмсиммэппин. Мин олох саамай дьоллоох ырыһыппын эстрадаҕа кэлбит. Сөп. Потому что операҕа ыллаабытым да буолар ыллыам этэ дии саныыбын сөп. Онно даҕаны ыллыы-туойа сылдьыам эбитэ буолуо. Но мин эстрадаҕа кэлбиппин оттой кэмсиммэппин олох бэйэбин уонна наһаа дьоллоох ырыһытынан ааҕынабын. Мин эстрадаҕа кэлэммин дьэ аһылынным диибин ырыһыт быһыытынан уонна буоллаҕына бэйэм туспа суоллаах, иистээх ырыһыт буоллум дии саныыбын. Ханнык артыыстары кытта алтыһаҕыный? Ол ыраах халыйан хаалаан дьэ. Дии Аа, ол кэннээҕинин дьэ. Оттон Александр Бурнашов диир буолаам дии. Вот ол олох Сашаны. Иккен даҕаны чаҕалыйан айардайа Да. Олох ол оччолортон. Оло билин кэнсиэргэ ыҥырарыгар эмне диир дии. Оло былыргы дьүөгэм диэн ааттыр дии. Отон би оло былыргы дьон буоллахпыт. Хайдах билсибиккитий? Кини ол онно же училище же билсебит. Кини ми онно же үөрэнэр. Уонна вот чоччолортон ол Саша билиҥҥээҥҥи диэри бу театрга кэлиэхпит диэриттэн бииргэ алтыһан, ыллаан-туойан, үлэлээн бу кэллэхпит. Уонна то туймаадалар. Туймаадалар мин саҕана бары үөрэммиттэрэ, Туймаада кыргыттара. Вот Уруйдаана, Лина Крылова, Настя Пинигина, Саргылана Бугулова. Наһаа элбэхтэ мин бile хаста да баран кэлэн үөрэммит буоллаҕым. Дьэ ол иһин балана элбэх поколение артыыстары кытта бииргэ үөрэннэҕим. Дьэ ол иһин барыларын кытта билсэбин. Опералары почти барыларын билэбин. Айталина Адамованы кытта хаҕалаабыппыт бииргэ. Вот ити Гриша Петровтан олох биир ол биир педагогка үөрэммиппит. Вот Гриша оччолорго аха били эмиэ саҥа бурдук дьокуолаһан иһин саҥа туруора сылдьар буоллаҕа дии вот онно билигин холобур ити олох улахан ырыаһыт буоллаҕа дии ону кини олох саҥа аҕалаан эрэр оҕо буоллаҕа дии. Вот оннотон ити бара бараларын билэбин. Бу билиҥҥи плеяда артистов Этэргэ диэри бары музыкальный училище үөрэммит оҕолор барыларын билэбин, барыларын кытта билсэбин, барыларын кытта наһаа сыһыаннаахпын. Онон мин билэр артыыстарым наһаа элбэхтэр. Сөп. Бу Настян. Ыныртаахай кытаанах майгылааххын. Бу кистэлэҥ буолбатах, бары билэбит буолла дии. Дьэ, чаҕылыйан туруо диэн да, Настя, уай, Настя иһэр диэн буолар да. Настя. Ой, Настя кэлбит, ш диэн да. Уонна буллаҕына бэйэҥ ол быыһыгар дьээбэлээх хооболоох, просто шуткалаах бу нууччалыы эттэххэ душа компании диэн киһи. Ол аата чаҕылхай киһи характердыын чаҕылхай буолуо буллаҕа. Вот эн хантан итинник дьикти ыйытыы быһыылаах да хантан итинник шуткалыырга үөрэммиккиний диэн да Ити үчүгэй вопрос сөп. Тоҕо диэтэр ити эмиэ эппиэттээх. Мин ийэм эмиэ инник ээ. Урут ийэм туһунан били бииргэ эмиэ дьэ оччолорго гастрол игин буоллаа диэбит да. Вот ону буоланы бары кэпсииллэр миэхэ ийэм туһунан. Ийэм эмиэ олох туохха барытын курдук дьону холоон, дьитийдик наар эмиэ инник туох баҕайы курдук күлүүлээх баҕайы, маннык үөннээх баҕайы тыллаах. Отараа киниттэн бирэлиэп баҕалаам миэхэ. Мин эмиэ хадара чиддик хаҥардахпына ото бэйэм ону замечайдаабаппын аны хэп хадыр бурдук бэйэтэ таххар оҥороон ийэн толкуйдаан ийэн буолбатах этэн кэбиһэн баран биирдэ че дьон күллэҕинэ биирдэ аха хадыр ону дьэ эдьиий инньэ дьиэбит билин оҕолор наһаа үчүгэй кэпсээн оҥостоллор дии ити хадыр ити ийэбиттэн кэлбит мин ийэбиттэн кэлбит дьаһаныбын ийэм инник эмиэ ийэм бу подругалар айаннаар кэпсэтэллэр кэпсииллэр ийэм туһунан кэпсиир Онно күлэбит да күлэбит сыл оннук бэйэтэ ордук эмиэ хадыр күлүүлээх инник сытыы маннык батыллаах барытын дьон туохха эрэ хоһуйан туохха эрэ тэҥнээн дьону инник саҥарар. Аха наследственный буолалаата. Оннук быһылаах аха. Я Биир эмэ сиэниҥ билигин эмиэ чаҕылытан туруо дии. Дьэ хайдах буолара буолла? Аха. Аха. Айар киһи төлкөтө. Онтон бу көр Настя Ити эрэл ансамблга үлэлии ыллыһыртаан дии. Бастаан бу биллэн биллэргэр, биллиилээх буоларгар эрэл ансамблтан саҕалыыгын, онтон буолуна эмискэ баҕайы үтэн хаалаҕын. Өр баҕайан тускунан ким да истибэт. Онтон ити Чараҥ вальса диэн ырыаннан мин наһаа өйдүүбүн ол кэмҥэ мин Викторияҕа араадьыйаҕа үлэлии сылдьыбын. Онно эмискэ Анастасия Готовцева диэн туга диската кэллэ. Онно хастырыа баар, ону чараҥ вальсын саамай өйдөөн хаалбыт ырыам. Төһө ханнырык элбэхтэ хакастыыллар этэ дьон. Уонна ити иккистээн бу эстрадаҕа төннүбүт төрүөтүҥ ити ырыа буолар буоллаҕа ити. Аха. Ити ол тоҕо баран хаалбыккын? Уонна бара сылдьыбыт, сүтэ сылдьыбыт кэмҥэ эрэн тугунан дьарыктаммыккын? Аха. Хүтэ сылдьыбыт кэммэр диэ. Хүтэ сылдьыбыт кэммэр мин коммерсантка да буола сылдьыбыт. Мин булааны бас тоҕо хүппүккүнүй диэн вопроска бастаан эппиттим дии. Мин буллаҕына бастакы оҕом суох буолбутун кэнниттэн 13 сыл оҕоломмотоҕум. Хөп, онтон буллаҕына 13 сыл буолан бараммын ити Улянкабын беременна буолбутум. Онно буллаҕына сыана дуу, оҕо дуу диэн холобур маннык холобур маннык туох турдаҕа дии талан ылыахтаах буоллаҕым дии сыанабар ыллыы туойа хаалабын дуу или олох оҕобун көрөммүн сыанабын хаалларабын дуу диэн онно буолан мин оҕобун талбытым ол иһин олох сыанаттан олох олох барбытым ханна да лаабат да этим ханна даҕаны выступайдаабат хадыр инник резкий баады баран хаалбытым бу оҕом баарын билэн бараммын Онно ордук оннук хадыр ордук туох баай улахан туох баай баһаарынан ылбыт. Конкретный баай баһаарынан ылбытым. Ыарахан. Аха. Ото оччолорго ыарахан диэн ханаабат этим. Мин наһаа дьоллоох этим бу беременный буоламмын, бу наконец-то бу кэтэһиилээх оҕом бу баар буолбутуттан холобур мин олох атын ол уже атын эйгэ, атын эйфория, уже мама буолар, буолар ханаа эҥин буоллаа дии. Ол иһин хадыр бу ырыабын хааларбыппыттан тугу эрэ өһүдэрбит курдук ханаммат этим. Хөп. Онтон оҕом улааппытын кэннэ, уже улааппытын кэннэ биирдэ кэлбитэ. Ахтыбытым сыанабын, ырыабын тойукпун. Хадыра эмискэччи ханнык эрэ кэмҥэ олох маннык наһаа ырыттык суохтаан, ото уже оҕом улааппытын кэннэ кэлбитэ ол. Онтон ровно ол оҕом улаатар кэмигэр мин Чурапчыга көһөн тиийэбин. Сөп. Ол иһин ити чараҥ вальса ол Чурапчыга тиийбиппин кэннэ ол Коляны көрсөбүн. Улаата кэмин ровно хөп түбэһистэҕэ. Инник хайдара тиийдик буолан хаалбыт. Онтон ити бэйэҥ эттиҥ дии маҥнайгы оҕобун бүтэрбитим игин диэн. Итини ыйытыахтаах этим бу дьахтар киһиэхэ, ийэ киһиэхэ улахан аһыы буолар. Ол туһунан кыратык кэпсиэм. Аха, мин эрдэ баҕайы ыал буолбутум. Эрдэ баҕайы ыал буолбутум, оннуттан оччолорго кэргэним армия баран хаалбыта. Бэйэм ордукча хаалан хааллаам дии беременный. Онно буоллаҕына хомойуох иһин оҕобун быһаабатахтара. Бу 9 ый сылдьан баран оҕом барахсан ол төрүүрүгэр атын өлөн хаалбыта. Сөп, ону буоллаҕына, конечно, ол наһаа ыарахан этэ. Оттон эдэр киһи эдэр киһи курдук оннук түргэнник аһарыммытым. Онутун мин били кэлэммин үөрэхпин салҕаатаҕым дии. Ол уже оҕобун сүтэрэн бараммын кэлэммин үөрэхпин халҕаабытым. Вот, онуттан бэтэх ол онон эрэ бүппэт буоллаҕа дии. Ол үөрэхпин аны халҕыахча буолан иһэммин аны кэргэммэр армияҕа бардым. Айгабын да. Хайдаҕый диэн да. Декабристкабын дии. Дьэ, уопсайынан оригинальный киһи мин сөп. Ол эдьиийбин кытта эдьиийим ровно Хабаровскайга барар буолла, тетям буолла дии. Ону кэргэммин көрсө бардым диэн баран бараммын олохтон Хабаровскайга хаалан хааллым. Онно дьэ дьиэ снимайдаан олордубут, онно быраатым тиийэн аны олохто үөрэххэ киирэн хаалла. Мин Хабаровскайга тиийэн барабын өссө пропискаланным. Өссө уопсайга хос ыллым. Горисполкомҥа бараммын уочараттаан турабын ээдэһэ. Ону кэпсээтэхпинэ билиэн билиэн санаатахпына ол дьэ аччыкка. Туох диэн саҥараммын, тугу кэпсээммин бу Хабаровскайдар миэхэ бурдук хос биэбиттэрэ улаханнык эрэ баһаҕа ириттэн кэлбит кыыска дии. Чичи оччолорго да бириэмэбит татын буолуо буоллаҕа буолуо. Доҕордук олох бурдук дьэ визалаах горисполком туора тойон буоллаа ол горисполкомҥа диэн су уочараттыыбын Туох дьин ньуччалаабытым буоллар диэхпин баарабын өссө. Онтон була ол тиэмин ордукча олорбутум, онно ордук пропискаланан хос ылан олохтоон этэргэ дьэр баҕар хаалыам ду диэбит курдук да ханта хаалыахпыный. Онтон аны дойдубун аҕынным, тиийэн бараммын. Уонна биир үтүө күн эмиэ чемодааммын хомуйдум, аны дьиэбэр тиийэн кэллим. Ол анараа дьиэн хайдах хаалбытын билбэккин. Турара буолуо билэн. Ол ол дугорду хаалбыта. Хайдах тахсан барбытым да оннук орду хааларын күөспүн. Олох наадыйбатаҕа. Ой, наачыгай дии да. тахсан кэлбитим, хомуммутум, онду кэлбитим. Түргэн, сүрдээх түргэнник быһаарынылар киһибин мин. Оннук ток ыраҥалатан дьэ быһа бурдук ыйааһыннаан иин көрбөппүн. Арааһа улаханнык оттон ол эрбин кытта кыырыстаҕым иин буолуо. Ону биир үтүөкүн хомуммутум даҕаны дойдубар кэлэн хаалбытым. Вот, онон ордук Хабаровчанка буолан ордук бүппүтүм. Сөп, ити маҥнайгы кэргэниҥ ийэн туһунан кэпсэттибитти. Хабаровскайга кытары тиийбит эбиккин диэбит. Таптал диэн баар буоллаҕа дии. Ханнык баҕарар бу дьахтар син биир сир үрдүгэр төрөөн таптал диэни билиэхтээх. Ынырык буолла, таптал буолбут олохтоох буолла буолла. Аа, ди? Мен дьаха таптаабыт дьахтар. Аха, дьэ хаста таптаабыккын, ону кэпсээ. Хаста таптаабыт. Ким билэр да хаста таптаабыт эми туоллар. Но биирдэ олох точно таптаатаҕым дии. Мин наһаа улахан тапталы билбит, таптаппыт, наһаа дьоллоох дьахтар буллаам дии. Ону баҕас олох точно этиэхпин сөп. Оннааҕаларым барахсаттар тапталлар эбиттэрэ дуу, туох диэн ааттаналлар эбит буоллар билбэппин. Таптал буоллаа ол бэйэтин биримэтэ таптал буолла. Таптаамын арааһынай буоллаам дии вот ол. Эргэ тахсыахпар диэри дьону тахсана диэбиттэр олох кыыһыра көрөн ол киһи олох олору окуду дьаабыланаам диэ. Вот, ол лен эргэ таҕыстаам булу. Отон мин кыдьык олохпор үстэ олохпун оҥосто сатаатым, үстэ кэргэн тахса сатаабытым. Онон тукам чахайда эрэ тиддик. Ол да ол да туох тиһэ аныыбын ээ. Хин бир бу ырыаһыт буолар быам тардан буолуо. Бастакы кэргэним наһаа көнүүһүт этэ, ыллыырбын олох сөбүлээбэт этэ. Олох этэргэ диэри оччолорго бile эрэлгэ иһин ыллыыр этим. Онно буоллаҕына олох атын рейсынан көтүөхпэр диэри күрээн барар этим олох гастролга эҥин. Оннук туох оҕус киһитэ. Күнүһүү тигин ыллыырбын туйарбын олох сөбүлээбэт этэ. Ону олох хин бир ыллыыбын диэн бараммын аны аны олох тохтоон толлон турбаппын мин. Бара булахпына барабын. Ону ордук гастролга Хайдах эн курдук киһини тохтото сатыырый? Дии. Отучуларга эдэр буоламмын арый каттараахтырым була. Билин каттарым ода дьиби курдук да. Боруоба боруобалаа диэн булла. Боруобалаа диэн болар булла. Онну хим бир ити олох киһини маннык тохтуур буоллаа дьэ. Олоххо хим бир элбэх сыыһаны-халтыны, олоххо элбэҕи көрөҥҥүн, ыараханы, элбэх харах уутун да ааспытым, охсулла да сылдьыбытым, була дьахтар буолан син барытын мин, мин аастаҕым диэмэ барытын дии. Ол барыта иһин бир бу ханна баран хаалла иһин бир бу эҥин үөрэттэр, иһин бир эҥин ну как закаляла Сталин сахалыы тохсил буолар маннык оттон бурдук Ыстаал хайдах ыстаал хайдах хатарыллыбытын курдук мин эмиэ оттон хатарыллан бурдук бачча хааспар кэлэн буолордоҕум дии. Онтон иккис кэргэним? Иккис кэргэним буоллаҕына Иккис кэргэним это вот Ульянкам папата. Онно то атын онно уже оҕо эҥин баар буолан уже оҕо папалаах буолуохтаах хайаан даҕаны. Вот Олен мен свайбалаабыт былыргы свайба били сарай. Сарай. Шуба деревня шуба свайбалаабыт прям 200 киһилээх олох улахан улахан свайба этэ. Онтон олохпор инник оттон дьоллоох түгэннэр дэгин элбэх буоллахтара дии вот ону киһи хайда билин кэлэн хайдах даҕаны ол Син биир күлбэппин, но оттон ол син биир ол мин олоҕум эмиэ биир кэрдииһэ буоллаҕа дии. Ону методы ыал буолан олорон, оҕобун төрөттөн. Саамай дьоллоох кэмнэрим ол оҕом диэн миэхэ оттон күнүм ыйым баарым суоҕум буоллаҕа дии кини баар буолан оттон бу ырыттым ини. Онтон дьэ бу олох ааһан иһэр ол Ульянка паапатын кытары арахсаҕыт, онтон дьэ Стаһы кытары билсиһэҕит. Стастыын эһиги наһаа гармоничнай паралар этигитти. Наһаа дьүөдьи. Бастаан ини диэн көрбөтөҕүм олох. Бастаан Стаһы көрөрбөр эдэрим быллаа дии кини мин уже икки олоҕу олорбут опыттаах чүчү буоллаан дьыбыт да. Ай оннуттан Чурапчыга үлэлии тиийэн бараммын онно Стаһы көрбүтүм. Дьэ сүүрэн-көтөн маннык олох сэргэх да сэргэх эмиэ хаҥалаах-иҥэлээх, ыпыраас, нырк аккуратнай. Дьэ мин олох саран хайаан да эр дьоҥҥо көрөбүн. Ыраастарын көрөҕүн. Олох наскыларыгар олох бурдук барытын көрө Барытын көрө дьэбин дьэби курдук да. Эчи кутталын диэн. Дии да олох онурту көрөбүн дьэби курдук да. Оны вот ону стааһаны көрбүтүм олох Кадыр баралартан оны дьиэ баардык маннык чорботон көрбүтүм. Наһаа үчүгэй коллективка тиийбит. Олох эдэр дьоннор барда. Ону буоллаҕына арай ол дьэ Чурапчыга тиийдим. Чурапчыга эбиэтиннэ коммерсанканан тиийбитим. Коммерсанныыр этим. Дьэ атыы бурдук дьэ тэлги тэлгиибин атыылыыр этим. О дьэ хантан мин коммерсанка буолан Ото мен олох оччолорго киһи барда коммерсан этэ буотта ди. Оччолорго ол Улянкам папата маннык машина перегоннуур игин де ыйаай дьэ машинабыт уларыйар дьэ арай да олох ынырык үчүгэй диэбит курдук да. Вот ол сылдьан ол били товар иһин аҕалар буолан ону дьатыылыыбын игин оҕобор олорор буолан үлэлээбэппин дьэ вот ол коммерсанны дьэ ол Чурапчыга тиийэн хааллым хайдах эрэ Ону Дагданча диэн рынок баар Чурапчыга. Ону дьэ атыылаан элээрдэ турдахпына арай быраатым Кеша Иннокентий Иннокентьевич киирэн кэлли рынокка он көрдө улаханнык соһуйда да сөбүлээбэтэ сразу биллэрдэ. Туу дьаабылан туран хомуй хомун диэтэ дуу Мин театрга үлэлии кириэн, театрга үлэлии кириэн диэтэ. Ону ордук эппитим курдук хасын күнэр театрга театрга тиий онно эн онно үлэҕэ киирдин диэтэ миэхэ. Дьэ ол били коммерсаннаабыт таҥаспын бауылбун хомуйаммын театрга театрга тиийдим хассыарда. Арай ол театрга кирилиһэнэн оччолорго айыллаан буллаа дии кирилиһэнэн тахсан истэхпинэ эмиэ балтыбыт Пинигина Надя арай түһэн иһэр. Хайа, Настюк диэн дьэ үөрдэ-көттө аҕай. Тугун сылдьаҕын иһин? А, тымы манна бу үлэ көрдьөһө кэллим айыллааҥҥа индитаанды. Ээ, туох үлэ баар эбитэ буоллар? Уборщица кэнэ баара дуу диэн арай саайдаһа мила. А, уборщица диэ диэн атым сөспө. А, братым ол кэрдэ коммерсаннаабытым ордук буолар дуу диэн диэбин киирдим. Киирбитим, хата онно хормейстерынан үлэҕэ киирбитим. Наһаа үчүгэйдик ол айыллаан народный театрыгар онно ордук үлэҕэ киирэн хаалбытым. Эмиэ олоҕум биир саамай умнуллубат, сырдык, дьоллоох кэмнэрэ дьэ саҕаламмыттар онно. Дьэ, онно Стас сылдьар чаҕылыҥнаан. Дьэ, онно Стас онно чаҕылыҥнаан сылдьар. Антон, хайдах? Эдэр да эдэр. Билсиһэн хаалдыгыт. Да хайдах билсиспит эбит буолар бу дьиэн эттэххэ бу олох бу олох билсиспиппит диэммин олох кэлэн эппэппин гынан баран тыын бир хайда эрэ туох эрэ может быть там что-то было не знаю оду хайда эрэ бурдук чугасыһан хаалбыппыт бэйэм да өйдөөбөппүнүн диэбит эксин өйдүүр бэйэ буллаам дьэ бэйэм да өйдөөбөппүн кинигэ ахырыллыбыты курдук хаҥараатаатым диэбит курдук ти ай ой отунну курдук хайда эрэ онно хайда эрэ чугасыһан хаалбыппыт онтон Онтон была мин сыл курдук үлэлээн бараммын олохтоону куоракка көһөн хаалбытым. Ол сылдьаммын өссө Аркадий Михайлович ыҥыран киниэхэ группатыгар кэлэммин быыбарга үлэлэспитим. Мин ол бириэмэҕэ Акулина диэн подругабынаан Стастаах мин дьиэбэр олорбуттара. Аны Улянкабын көрөллөр этэ. Улянка оччолорго детсадка сылдьар. Дьону кинини таһаллар, илдьэллэр аҕалар. Дьэ Стас туох буолан киирбитэ арба квартирант. Ай! Квартирант буолан киирбитэ. Онтон квартирамы кэнники кэргэн буолан хаалбыт курдук да. Ол дук оттон хайдара маннык инник хадара ситийдик чубаатык оннук билсэн чугасыһан хаалбыт. Онтон мин чурап куоракка көһөн кэлбиппэр Стас куоракка тиийэн кэлбитэ. Онтон уже бииргэ олорон барбыппыт. Онтон мин эмиэ син бир чуолар Аркадий Михайлович группатыгар сылдьар этим. Айанныыр этим. Онтон театрга киирбиппит. Онтон дальше уже хибилэҕит диэбит. Билэбит наһаа үчүгэй сыбайбаҕа уруга сылдьыбыппыт. Наһаа үчүгэй. 10 сыл буолан бараммыт сыбайбалаабыппыт. Биирдэ хасыа туран баран Стас, мин подарок ылыахпын баардым, сыбайба оҥоробут диэбит. Бэйэм да этэр буоллаҕым дии, Стас ону свадьбалыахха диэн этиэ да. Кэтэһэ сатааммын бэйэм эттэҕим дии. Аны свадьба оҥоробут да диэтим. Бырааһынньыктан оҥороххойон бырааһынньык оҥорботохпут наһаа Мин вообще бырааһынньык тэрийэрбин, оҥорорбун иһин наһаа үлүбүн женщина праздник буоллаҕым. Вот онно ордук илдьэн эмиэ ордук наһаа үчүгэй свадьбалаабыппыт дии, олох доҕотторбутун барытын ыҥыраммыт. Хаддара барыта кырдьык ким билэр кини итирдик эрдэ барар быата оннук эбитэ дуу, дьылҕата оннук кылгаһа кылгас буолан эбитэ дуу. Инникче барыта кини тутпута, кини сыстыбыта барыта наһаа үчүгэй түмүктэрдээх, барыта хадыр сырдык ыраас баайа дии, хадыр билигин санаатахха, ону билигин кэлин санаатахпына наһаа билбит курдук бу кэлин били саҥа дьиэҥин ылан бараммыт. Индия курдук хадыр барытын наар ыла, барытын наар оҥоро, ситэрэ, ситэрэ-хоторо сатыыр этэ. Хадыр инникче баҕай этэ. Тып-тап курдук туттуулаах олох. Олох барыта кини туппута, кини оҥорбута, барыта миэстэтигэр, барыта ыппыраас, барыта аккуратнай. Хаан да кини кэнниттэн баран тугу дальше көннөрбөккүн диэбик. Хата бэйэбин көннөрүөх курдук диэбик. Оны тастааһын баар буолан баат суолаларбар ынырыктык кини үлэлэстэҕэ дии. Олох кини күүскэ сүүрэн көттөн үллэллээн концерт бөҕө оҥороммут, гастрол бөҕө сылдьаммыт, үлэ бөҕө үлэлээтэхпит дии. Иккиэ буоламмыт. Ол иһин ото бу кини олох кини бу кини өҥөтө диибин. Бу билигин ааттаах-суоллаах ырыһыт буолан олорор. Соҕотох киһиэхэ ыарахан буоллаҕа дии. Биир ыарахан билэбин. А так биһи иккиэ буоламмыт олох биһи кыайбаппыт да суох этэ. Ханаатыбыт да барытын оҕорор этибит хаһан даҕаны олох этэргэ диэри. Толлон турбак. Толлон тохтон толлон турбат этибит. Икки буоламмыт кыдьык туу барытын кыайар хотор курдук этибит. Дьылҕа хаан кылгас баҕайы бириэмэни биэрбит. Оннук эбит. Ол аһыыгын эн ыыттыҥ дуо? Илдьэ сылдьаҕын дуо? Ыыттым дии саныыбын ээ. Бастаан буоллаҕына бастакы сылларыгар наһаа ыарахан этэ олох. Кырдьык ыарахан этэ. Но наар били дьон этэллэр этэ. Бириэмэ иһин биир эмтиир, бириэмэ ааһан истэҕин аайы иһин биир ырыан ыарыын маннык туох ухараан иһиэҥин дииллэр. Кырдьык оннук эбит сөп. Билигин хайда эрэ мин уже билигин ыстааһа саныыр буоллахпына хадам наар бу били уруккуну саныыбын гынан баран хадам маннык сырдык баатык саныыбын харах уулаах иһин буолбатах уже хадыр атыннык саныыбын кырдьык кини санаабатах күнүм диэн суох син бир но билигин уже хадыр маннык чэпчэкитик сырдыктык саныыбын син бир хадыр маннык отпускает эбит Онуттан наһаа айманар буоллахына антах өссө күүскэ айманаллар диэн ити миэхэ наһаа маннык дириҥник киирэн хаалбыт ол иһин хайда эрэ ханаабар оннооҕум өскини өссө айманар буоллаҕа дии холобур вот ол иһин очень блин Түһүүгүн? Ох, бидде имит олох редко көрөбүн. Бастакы ыһылларын курдук буотах. Улянкам бу соторутааҕыта түһээбит этэ. Олох кэлэн манат туора олордо диэбитэ. Ону уолан эн биһини көрө сылдьаҕын дуо эҥин диэн ыйыттым диир Улянка сөп кэпсэттибит диир. Ону суох мин наһаа аттыгытыгар маннык куруутун сылдьыбаппын гынан баран күллэххитинэ, үөрдэххитинэ куруутун истэбин диэбит этэ. Холобур маннык оҕолор күлэллэрин иин постоянно билэбин, истэбин диэбит этэ. Онно олох бу баар курдук түһээн олох күнүс били утуйан ылбыта быстахтык сөп онно ол кэлэн баран эмискэччи инньэ диэн кэпсээн долгуйан аҕай турда хайдах эрэ маннык ыгылыйан аҕай онно ол туран кэпсээбитигэр эмиэ дьиэбэ оттон баар биир таас баарын билэбин мин олох баар мин холобур оҕом биир сылын кэнтэн били юбилейный концертын оҥорбутум дии олох бастакы концерым мин буоллаҕа дии били стааһа оһох да олох онно киһи сымыйалаабытын курдук олох барыта курдук ылы-чып Барыта туох да мэһэйдэри тугу да көрсүбэтэҕим олох буолуохтаах курдук ол концерт хайдах эрдэттэн билиһин бир былаанныыр этик буоллаа дии олум барытын Стас былааннаабытын олоххо киллэрэ сатааммын оҥордоҕум дии ол иһин олох барыта ылы-чып бу бэйэтэ аттыбар баарын курдук хайдах маннык наһаа үчүгэйдик тэриллэн ааспыт ол концерт Олор үс сиринэн сылдьан концертаабытым. Халайбатаҕым даҕаны дии. Бу куоракка икки концерт оҥоробун, онтон через день бараммын Уус Алдаҥҥа икки концерт оҥоробун, банкет оҥоробун, онтон Чурапчыга тиийэммин икки концертыыбын, банкет оҥоробун. Чордук олох улуустарбын кэриэмин отчуоттаан биэһэн саастаах юбилейбин наһаа үчүгэй оҥорбутум. Онтон иһин бир оҕом аттыбар баар иһин биллэр этэ. Ырыаларым уларыйдылар дуу кини барбытын кэнниттэн? Ырыаларым бастаан бу дьэ саҥа билин сэргэх дьэ арый сэргэхсийэн эрэбин уонна буоллаҕына билиниэхпин баҕарабын хайда эрэ. Матыыптар киириэхтэрин баҕараллар, туох эрэ маннык. Ону бэйэм тутабын эмин. Хадыр кыдьык кытаанахпын быһыылаах, хадыр маннык кэлиэн баҕарарын таһаарыахха наада эбит. Тута садьымыахха наада эбит сөп. Бу илин була билэн хадыр мин бэйэбэр маннык көҥүл биэрдим диэбит курдук. Хадыр оннук состояниелаахпын. Хадыр бэйэбэр көҥүл биэрдим, ол иһин булана матыыптар кэлэн эрэллэр. Сөп. Ону смело аранжировкалатаммын ырыа оҥорон эрэбин сөп. Урут буоллаҕына билигин бу концертпар бу буолаары турар концертпар холобур 10 сыл анараа түр хоруйбут ырыабын даже фонограммата бэлэм. Плюһа вот что странно булбатым все. Даже маннык куолаһа баар хөп. Ким оҥорбута? Кобяков. Моисей. Моисей оҥорбут фонограмматын. Ол 10 сыллаах ырыабын, ол 10 сыллаах ырыам бу билиҥҥи программар быды кэлэн лып курдук киирэн хаалла. Наһаа дьикти дии. Оччолорго буолаҕына ол ыраны аны олор хатаан бар аны ырыа хуруйар буолбутту диэхтэр. Хада маннык кыбыстар этим. Честно этим, кыбыстар этим, маннык бу мин ырыам иин диирбиттэн. Билигин буоллаҕына ол ырыам бу программаҕа кэлэн ылы-чып киирэн хаалбытыттан наһаа соһуйдум. Хадыр оннук бириэмэтин кэтэһэн сытаахтаатаҕа дии. Ырыа диэн наһаа дьикти дьылҕалаах. Мин ырыаны олох тыынар тыыннаах курдук саныыбын. Ырыаны наһаа чугастык ылынабын, уонна ынырык итэҕэйэбин, ынырык дьиннээхтик ылынабын. Саамай ыарахан күннэрбэр миигин туруорбут олох сэргэхсиппит ырыа. Ким даҕаны маннык туга буолбатах дьон поддержката ынырык күүстээх буолар, конечно. Гынан баран бу миигин ис турукпун бэйэбин сэргэхсиппит, сайҕаабыт ырыа. Олох ол иһин уонна олохто, конечно, бу эйгэбэр махтанар буоллаҕым бу тулалыы сылдьар миигин дьоммор, театрбар. Бу миигин атын үлэһит инэбитим ол ыараханнык ылыныам эбит буолуо диибин. Мин холобур билигин бу наһаа үчүгэй эйгэҕэ, наһаа үчүгэй сиргэ үлэлиибин, наһаа үчүгэй идэлээхпин, үлэлээхпин. Мин үлэм буолла бу. Дьоннор кырдьык арааһына диилэр, ол кырдьык күүлэй барыта биһиэнэ арай көрдөхтөрүнэ да ырбаччы кырааскаланан бараммыт диэ арааны былааччы кэтэ кэтэрэ ыллыы-ыллыы онну маннара сылдьар курдук олох оннук буолар мин онно олох сөпсүспэппин уонна наар утарабын үлэм диибин үлэ үлэм эрэ диэн ааттыыбын мин үлэлии барабын диибин үлэбэр бардым диибин үлэлии сылдьабын диибин үлэ биһи үлэбит ол иһин олох үлэбин туохха да биэрбэппин наһаа киэн туттабын ырыһыппынан Төгөр бу биллиилээх киһи тула иһин бир хоп-сип болнай буоллаҕа дии. Ди? Бэйэҥ тускунан хоп-сип истибитиҥ ду бэйэм хаһан эмит? Да маннык улахан хоп-сип диэн куттаналлар буолаа эппэттэр эбээбэр. Или куттанан аха эппэттэр эбитэ дуу? Или харыстаан эппэттэр эбитэ дуу? Билбэппит. Бурдук чэ хоп-сип мин туспунан маннык диэбиттэрин ол истиэппин. Ол биирдэ арай Чараҥ вальсыгар клип устубуппун кэннэ Эрэл ансамблга били үлэлии сылдьаммын кини оччолорго үҥкүүлүүр этэ. Иванов Паша Пашаны көрдьөһөммүн эр киһи ролугар кинини ылбытым. Дьэ онно дьэ этэ сылдьыбыттара. Настя кэргэн тахсыбыт, дьэ бу кэргэнэ быһыдьар иин диэбит. Онуттан улахан киһи өһүргэммэт тибыт диэтиннэр ээ. Мин бэйэм инникки олох кыһаммаппын ээ. Ол иһин били Или им не интересно дуу, или мин наһаа көнөбүн дуу. Титиддик оло тохтаабаттар эми. Тыыппаттар дии. Куттаналлар эбитэ дуу. Олу билбэппин. Инник кэпсэтиини истибэтэҕим даҕаны. Оттон били туох дьэ Инстаграм барахсан ону маны хуруйаллар. Хайдара таҥнан неудачно таҥнан тахсар ханна барыата хайдара таҥаспын да сиилииллэр, дьүһүммүн да иһиирээччилэр бааллар. Тохойуохпун ол айылҕа барахсан оҥорон кэлбитин. Итак красканан көмөлөһүннэрэ атыыбыт диэбит курдук. Косметиканан көмөлөһүннэрэ атыыбыт онтон она хайда буолуохпут диэбит да. Оннуттан инник иин саҥалар иин табаалар гына. Мин олох оннукка олох бурдук тохтаабаппын. Внимание олох урбаппын. Ол иһин били уже им не интересно тухайдах. Онтон буолунакар бу арай ча маннык образно этиэххэ таҥара кэллин эйиэхэ уонна эттин Настя биир баҕаһынаҕын толоробун биһи билигин эт тугу көрдүөҥ этэ Уай, биир эрэ диэ. Биир сымыына олорор буолан буолар. Биир эрэ буоллаҕына Ну, как бы банально не прозвучало, мин саамай улахан баҕаһынаам диэн соҕотох оҕолоох буоллаҕым дии. Соҕотох оҕом дьоллоох буолуон баҕарам. Именно дьол диэн тыл ити наһаа киэҥ дии, маннык понятиета. Именно буоллаҕына харысхал оҕом дьиэтигэр-уотугар харысхал көрдьүүрээппин. Харысхал көрдьүүрээппин кырдьык оҕом дьиэтигэр-уотугар. Бэйэм дьэ буолан сылдьыам. Үрдээх атыы дьахтар билии курдук. Саамай бу астынар түгэниҥ туох эрэ чаҕылхай наһаа үчүгэй туох эрэ хаалан хаалбыта буолуо биир улахан олоххор. Бэйэм бу оҥорбуппуттан буллаҕа дии. Хайдах баҕа буолуон сөп, эн хайдах бэйэҥ билигин саныыргыттан? Оҕоломмутум булатта. А, дии? Оҕоломмутум була. Холобур, биһи холобур бу ырыа-тойук эйгэтэ холобур биһиэхэ наһаа элбэх маннык холобур дии. Соҕотох холобур бу мин коллегаларым соҕотох иҥин дьоннор баар буолуохтара дии. Вот дии холобур холобур кинилэр дьылҕалар олох атын буоллаҕа дии. Мин бу оҕолоох буоламмын холобур дии эбээ буоллум. Ити саамай улахан мин дьолум буоллаа дии. Билигин холобур мин бэйэбин олох хайдах даҕаны олох ыарахаттара хайдах даҕаны мин очурдара очурдара охсубуттарын иһин мин син биир дьоллоох киһибин олох онон оннук санаалаах уһуктабын билигин сарсыарда аайы. Хөп ол иһин буоллаҕына уже хим биир хайдах даҕаны ыарахан мин туох эмит хим биир олох билиҥҥи олоххо тем более наһаа баар дии холобур киһи кыайбата киһи кыаллыбат маннык били туох эрэ тугу эрэ ситиспэккин тугун эрэ туолбат Ну, син биир олох бу биир санаа миигин олох успокаивает уонна маннык туохтуур. Мин ийэ буолбут дьол. Онтон бу ийэ буолар хас сааскар ийэ буолбуккун холобур Сүрбэһэтте. Сүрбэһэттэҕэр. Онтон бу ийэ буолар минньигэс туу, эбээ буолар минньигэс туу. Хайдах сыһыаный? Бу ийэ оҕотугар сыһыана атын... Да, сразу эбээ диэтэхпин хайдах буолуй да. Да, эбээ это, ой, олох. Урут мин да мин эмиэ эбээлээх буоллаҕым дьуот да. Ону наар буду көрөр этим сөп эбээбин. Ас үчүгэй биһиэхэ холобур сөп. Эбээ там уже бүтэн эрэр аһы иһиэн сөп. Эбээ минньигэс ас үтүө барытын эйиэхэ кутуо онно туох хаалбытын бэйэтэ иһиэ дии. Это оказывается маннык эбээҕи оннук кэлэр. Мин бэйэм бэйэм оннукпун. Холобур оҕолорбун бастакы аһатабын. Ол аата эбээ туга оннук эбит. Туга диэн буоларый? Эбээ буолбут киһи барыта оннук буолар эбитэ. Сөп? Мин бэйэбин наһаа үчүгэй эбээ курдук сананабын. Но үчүгэй эбээбин мин. Тоҕо диэтэр мин олох оҕолорбунан эрэ олоробун сөп. Дьэ, кырдьык ааһа дьэ үлэбэр кыратык маннык туохтуохпун сөп. Үлэбиттэн маннык туохтуохпун сөп. Хадыр маннык тардыалатыахпын сөп. Но эбээ буолабын. Лучше соһон илдьэ кэлиэм манна. Сиэннэрбин, но в первую очередь миэхэ билигин олох сиэннэрим тураллар. Олохпор. Сөп. Ырыа-тойук это понятно. Ол мин бэйэм буоллаа дии. Но в первую очередь син бир билин сиэннэрим. Ото кыыс сиэниҥ минньигэс дуу, уол сиэниҥ минньигэс дуу? Дьэрэ. Дьэр, ой, олох боппуруостар кытаатан иһэллэр диэххэ дии да. Кыыс сиэним оттон ну, это исключение. Это уже хайдах даҕаны туохха даҕаны тэҥнэммэт уже бу киһи олох миэхэ ананан кэлбит киһи олох аны уолум манарык минньигэс. Уол диэни билбэтэх киһиэхэ дьэ уол диэн олох атын эйгэ атын айылҕа эбит Ой, олох уолбун олох да Алисым күнүүлэр диэри аһара атаахтатабын сөп. Уол олох атын эбит Бэбээ диэтэҕинэ олох тугум барыта ууллан хаалар. Бэбээбин аны эбээ да буолбатахпын. Бэбээ утуйаары сытан туран баран О туох тэҥнэһиэ оннук кырдьык. Сүрэх киһи сүрэҕин өйдүөр диэри таптыыр. Кэлэн эбээлэргэ хоноллор олох бу түүнү быһа төһө баар хасыар да ол түөккэ туран баран олох төһө баар көрө сатабын кинилэр утуйаталлар. Бу дьон бу туох олох кэлиэй бу билиҥҥи олохпут кырдьык хардыра харгы хатаҕай баҕайы наһаа долгуйабын оннук арааһына ыарыыбыт тойук ээ тойук була да ыарыыбыт оннукпут манныкпыт бу оҕолорбун туох кэтэһэр диэн итинтэн хороҕор хатаһан арҕаан ылабын оннук э ди киһи оҕотун көрө олорон оннук саныыр дии аны туохтан эрэ харыстыахпын хотору хуох буолан хаалыы маны сиэдэрим бээлэр хаалан мин олох илдьэ түһүөхтээх ди улаат атахтарыгар туруоран баран олох турар өссө свайбаҕа олоруохтаах хос сиэн кэллэҕинэ хайдай буолар эбитэ буолла дии хос сиэн барахсан ата мен баабын суохпун биэриэм да ол мин биэрэрбин оччолорго бап буолуохтара буоллаа диэбит да билигин дьэ Алисабын талбыппынан дьэ таҥыннарабын дьэ бэйэм тугу баҕарбаппынан атлаһабын онтон сими бириэмэтэ кэллэ уже кини билиэтэ атын буолаа мин атын киһи буллаам дьэ ол иһин тэһингер хотор олория конечно Алиса Сөп, аны булана эти бу аҕыйах хонугунан эн айар киэһэҥ буолаары турар. Дьэ, күүтүүлээх кэнсиэр буолуо элбэх дьоҥҥо. Биһиэхэ даҕаны наһаа күүтүүлээх. Кырдьык улахан түһүлгэҕэ тахсаҥҥын бу кырдьык кэрэ куоластаах киһигинэн ырыаларгын бэлэхтээтэххинэ дьон-сэргэ үөрүө. астыныа, бэйэҥ даҕаны үөрэҕин астынаҕын бу онтон. Хайдах бэлэмнэнии бара турары бу кылгастык? Бу концертпыт кыдьык кистел буота эмискеччи баҕай дии. Холобур, суох, эмискэ диэн буолбатах. Мин олох бэлэмнэммитим ыраатта. Хэп, ол иһин программам бэлэм. Холобур, ырыам тойугум, ханна тугу, кими хайдах ылатарым, тугу гынарым, бу программам ис хоһооно хайдах буолары уонна көрөөччүбэр хайдах өттүттэн көстөн тахсабын диэн. Ону уже иһин бир ыраҥалаттан толкуйдаан уже этэргэ диэри маннык примерный примерно программа оҥостубутум ырааттаҕа дии. Вот, ону буоллаҕына, бу сыл бу сүүрбэк кыһыл мин юбилейдаах юбилейдаах ылым буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына, бу концерынан эрэ муҥурдаммакка мин өссө холобур тыыннаах оркестры кытта, национальный оркестры кытта концертыахпын баҕарабын, тыыннаах дорҕоону кытта концертыахпын баҕарабын. Ол иһин оттон бу юбилейдаах сылым бу саҕаланыыта диибин. Аны именно бу театрбын кытта. Хэп да бу бииргэ үлэлии сылдьар дьоммун кытта. Ол иһин бу концертпар бииргэ үлэлии, ыллыы, туойа сылдьар элбэх артыыстарым, оҕолорум, балталарым, барааттарым кыттыахтара. Ол арый атын буолуо. Потому что мин концертпар сүрдээх аҕыйах артыыс кыттааччы. Онтон булааны бар артыыстар мин ырыаларбын толоруохтара. Ити эмиэ бэйэлэрэ туспа тыыннаан, бэйэлэрэ аранжировка оҥотторон, бэйэлэрэ хайдах истэллэринэн, бэйэлэрэ хайдах ылыналларынан мин толорбут ырыаларбын көрөөччүбэр тириэрдиэхтэрэ. Мин аһан тириэһинэ концерт. Бу айар дьылҕаҥ тухары самый полный ырыаллаатаан диэн, сүүстэн тахха ырыалааҥ буолуо дии. Самый чорботор ырыаҥ ханныгый? Самый чорботор ырыам дии. Чараҥ вальсы, тугу толкуйдууларым мин. Чараҥ вальсын бу билиҥҥээҥҥи диэри, мин бу ааспыкка свадьбаҕа ыллаабытым дии. Суруллубутар ону сүрбэк киһи буолла. Уонна ылламатах нэдиэлэтэ да ыйа да суох буолуохтаах. Потому что дьон норуот наһаа сөбүлүүр бырыан олох. Ону тибинэ сөбүлүүллэрин тухарыттан чараҥмыт вальс өссө даҕаны өр вальста диэммин наһаа ис сүрэхпиттэрэнэбин. Саамай бу миигин ырыаһыт иккис тыын биэрэн улахан сыанаҕа бытаһардаҕа дьэ уонна билиҥҥээҥи диэри бу миигин бу илдьэ сылдьар быры. Саамай уһун тыыннаах ырыам. Айар киһи төлкөтө. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиги биэрибит түмүгэр кэлэн эрэр. Уонна бүтүөхпүт иннинэ блиц-опрос ыытабыт Анастасияҕа анаан. Иккиттэн биири талыахтаах, түргэн соҕустук толкуйдаабакка. Бэлэмҥин? Бэлэммин. Дэриэбинэ ду куорат ду? Куорат. Таиланд ду Париж ду? Париж. Джуджу паги. Аһыы ду минньигэс ду? Аһыы. Хасыарда ду киэһэ ду? Хасыарда. Нарын ду бардам ду? Нарын. Саас эбэтэр сайын? Саас. Кыһын эбэтэр сайын? Сайын. Ньургуһун эбэтэр сардаана? Ньургуһун. Ыт эбэтэр куоска? Оо, хайалара да буолбатах. Баай уонна дьоло суох дуу, эбэтэр дьадаҥы уонна дьоллоох дуу? Дьадаҥы уонна дьоллоох. Тамара Попова эбэтэр Чыскыырай? Учу, Тамара Попова! Нервелерди да. Ага. Чу диэн да. Чэрэ, Настя, аха, махтанабыт эйиэхэ сүрдээх истиҥ аһаҕас кэпсэтиигэр, кэпсээҥҥэр махтанабыт. Аха, кырдьыктаҕына атын өттүттэн аһылынныҥ буолуо дии саныыбын. Аха, бэйэҥ астынныҥ да? Астынным. Чэпчээтиҥ? Чэпчээтим. Хата кырдьык хадара сэргэхсийэн хааллым хараамырдаат. Ди, аны дьыссааппытыгар. Аха, махтаныахайыҥ Анастасия Готовцева, Саха Республикатын үтүөлээх артыыската.